Haye Nkosi, haye Nkosi, ile ngathini uma ngilahlwa awube njani wena wazivuka wethu kuleli wena wazihlala silinde Nkosi yaphohla Nkosi beka ngakithi njalo Nkosi uma kunjena hayi bosizobaba uthe amakhosi asugcobe ezoswaleni nazi mhlawumbe umakhosi unamanga nje hayi bo umakhosi onjani usicambela amazwi nazi mhlawumbe lo muntu fake nje hayi bo ngimthembi nje lo makhosi oyimanga ngimthembi hayibo umakhosi adebula la kodwa niyezwa makhosi oyimanga ngimthembi nje hayi mina ngiyamthemba ukuthi inkobe ngobe le ngiyayekela ngathi ungadelela ngoba ngaphelele impeliwe nazi ayiyeke indlela emhlophe qwa khibone impumelelo.